Ministériu Públiku sei halo rekrutamentu ba asesór internasionál na'in-lima, hodi halo inspesaun ba prokuradór sira ne'ebé atu sa'e ba primeira klase. Iha aprezentasaun planu orsamentu tinan 2025, Ministériu Públiku aprezenta ona ba Komité Revizaun Orsamentu, hodi halo rekrutamentu ba asesór internasionál na'in-lima. Prokuradór Jerál Repúblika Nelson de Carvalho hateten, Ministériu Públiku presiza tan asesór hodi apoiu servisu inspetór ninian, liuliu atu halo inspesaun ba prokuradór sira ne'ebé mak tinan oin atu pasa ba primeira klase. Ne'e ami presiza tebes asesór na'in-lima, liuliu ida mai iha inspetór. Inspetór ida mai ke tanba agora daudaun iha ba tinan oin, iha mós inspesaun ba prokuradór na'in hira tan, ne'ebé ke atu sa'e ba primeira klase internasionál. Internasionál, tapi mai ita buka timoroan, prokuradór timoroan ida para atu bele apoiu. Para ba futuru, nia mós bele sai inspetór. Rezultadu júri sira dehan katak ida-ne'e mak bele, depois lori mai, depois mak lori ba konsellu para bele deside. Ida ne'ebé mak bele tama. Depende, ita haree ba sira-ne'e ema ne'ebé ke iha méritu, iha esperiénsia, tuir regras ne'ebé mak iha rekrutamentu, ne'e ida-ne'e mak ita presiza. Tuir planu, Ministériu Públiku sei loke konkursu iha fulan Outubru tinan ne'e, hodi halo rekrutamentu ba asesór internasionál na'in-lima ne'e. Santina de Jesus, Dilma Suzeti, GMN.